Isandlwana, 1879 W latach 70. XIX wieku mocarstwa europejskie wzmogły podbój kontynentu afrykańskiego. Południe Afryki znalazło się w centrum zainteresowania Brytyjczyków, którym do pełnego panowania w regionie brakowało już tylko narzucenia zwierzchności republikom burskim i królestwu Zulusów. Na południe od Zululandu znajdowała się kolonia Natal, skąd w końcu 1878 roku wyruszyła wyprawa zdobywcza pod dowództwem generała lorda Chelmsforda. Kilkunastotysięczne siły kolonialne podzielono na pięć kolumn, z których dwie mniejsze pozostały w Natalu do ochrony białych osadników, pozostałe trzy wkroczyły do państwa rządzonego przez Quechfayo. Na lewym skrzydle na północy czwarta, dowodzona przez pułkownika Ewelina Uda, w centrum trzecia z Chelmsfordem i pułkownikiem Richardem Glinem, a na prawym skrzydle pierwsza pułkownika Charlesa Pistona, łącznie w sile dwunastu tysięcy ludzi. Zulusi, obawiający się olbrzymiej technicznej przewagi Brytyjczyków, unikali bezpośredniego starcia, stosując metodę walki podjazdowej. Do bitwy doszło 22 stycznia 1879 roku, w pobliżu miejscowości Santuana, gdzie trzecia kolumna rozbiła obóz w drodze ku stolicy Zulusów, Ulundi. Miejsce zostało fatalnie wybrane, nie posiadało bowiem żadnych walorów obronnych. Brzemienna w skutki okazała się również decyzja o rozdzieleniu sił brytyjskich. Rankiem Chelmsford i Glynn poprowadzili głęboki wypad na południe od obozu w poszukiwaniu armii zuluskiej. W obozie pozostało tylko 1700 ludzi pod dowództwem podpułkownika Henry'ego Puleina. Około południa uderzyły na nich oddziały Nzingwajo i Mawu Mengwany, w sile ponad 20 tysięcy wojowników. Okrążeni Brytyjczycy zostali zmasakrowani. Zaalarmowany Chelmsford wrócił po południu, zastając już tylko około 1300 trupów własnych żołnierzy i ponad 1000 przeciwnika. Główną przyczyną jednej z największych porażek imperialnej armii, było zupełne niedocenienie wartości bojowej przeciwnika i rozproszenie własnych oddziałów. Pół roku po Isandluanie zmobilizowawszy siły, Chelmsford zdobył Ulundi i dokończył podboju ziem zoluskich.